Hai guys, welcome to my channel. Di video kali aku menunjukin slime. Tapi aku dapat endorse juga dari Kak Fadila Rafida ya. Jangan lupa follow IG-nya. Aku dapat slime ini ya. Bukan ini. Sorry. Ntar mau nyari ini. Soalnya aku tuh banyak banget dapat endorse. Dan jangan lupa beli ya. Ini namanya itu Blue. Dia aku beri nama Blue. Tapi aku juga bikin sini kayak gitu. Ini dikit banget. Sebenarnya ada segini lagi, tapi tutupnya hilang. Dan di video kali ini mohon follow Instagram saya. Stray slime-nya, dan dia itu bagus banget sayang. Dan jangan lupa beli bahan-bahan di slimeshop_afifa ya. Aku tuh kemarin restock slime seperti ini. Aku sama slime aku pakai warna ini. Ini frozen foam slime. Blue foam slime. Susah banget. Sorry aja. Kita tanya aja. Dia itu stray yang tuh. Lagi nge-restock yang. Kalau menonton, bye.